upah baas acrongcong tekén Mén Sugih. Ngénggalang peti baas mulihné neked jumahné. Mén Sugih nyingsigang sirahné, lantas pakatok uduh-uduh. Gedeg pesan basang Mén Sugih krana mekat uduh-uduh. Kemu lantas ka umah Mén Tiwas. "Éh, Nyai Luh Tiwas, né tolih né waké mekat kudu sira kéné. Ulian ja pas né baoké susah." Kéto Mén Sugih ngomong neked di jumah Mén Tiwas. "Kénkén tiang nguliang, Mbok, baas usan bakat jokan tiang." Kéto pasautné Mén Tiwas. Nah, ento suba méweh, kadén ento suba di nasi. Mén Sugih nyemak baasné lakar dadi nasi ento. "Nyai masih bisa nyediah api tekén loké, jani sangné misi api ento, jemak waké iba mulih." Mén Sugih merolok sangné misi api ento aba ka umahné. Mén Tiwas tusing ngidang ngomong apa, iwang ngidang ningalin tingkahné Mén Sugih sambilanga naanang seduk basang. Buin maniné, Mén Sugih nundénin Mén Tiwas nepukin padi. Janjianga upah baas aduang crongcong tekén Mén Sugih. Nyak lantas Mén Tiwas nepukin padi Mén Sugih. Klencung, klecis, klencung, klecis, klencung, klecis, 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 klencung, klecis, klecis, klecis. Oh, nganti tengai mara suud, Mén Tiwas lantas baang upah baas aduang crongcong tekén Mén Sugih. Ngénggalang Mén Tiwas mulihné, neked jumah Mén Sugih malihin padiné lantas pakata latah datua. Gedeg pesan basang Mén Sugih krana mekat latah datua. Kemu lantas ka umah Mén Tiwas lakar nuntun Mén Tiwas. "Éh, Nyai Luh Tiwas, mula saja Nyai tusing bisa magarapan. Ibi nundén ngalihin kudu tusing pedas, jani nundén nebuk padi, né tolih né waké mekat latah datua. Ulian ja pas né bang waké nulis banget." Kéto Mén Sugih ngomong neked di jumah Mén Tiwas. "Kénkén tiang nguliang, Mbok, baas usan bakat jakan tiang, lén makénkén apa?" Nah, ento suba méweh, kadén ento suba di nasi. Mén Sugih merolok baasné lakar dadi nasi ento aba ka umahné. Mén Tiwas tusing ngidang ngomong apa, iwang ngidang ningalin tingkahné Mén Sugih sambilanga naanang seduk basang. Sing karasa ngetél pingan Mén Tiwas krana ulun semengan tusing misi apa. Jani buin kajayan olih Mén Sugih. Buin maniné, Mén Tiwas kemu ka alasé ngalih saang tekén paku. Sedeng itah ngalih paku di ban-bané, saget teka kidang kencana. "Wéh, Mén Tiwas, apa kalih ditu?" Kéto sang kidang matakon tekén Mén Tiwas. Mén Tiwas makesiab tekén kidang bisa ngomong. "Tiang lakar ngalih saang tekén paku nika jero kidang." Kéto Mén Tiwas nyautin sada majer. "Lamun kéné ngalih kéto, lakar adep tiang jero kidang. Yén ada sisah wau adep tiang jemah." "Nah, lamun kéto, yén nyai nyak nyeluk jit nirané, ditu ada pabaang nira tekén nyai." Mén Tiwas nyak lantas nyeluk jit kidangé ento. Seluk! Mara kedeng. Kandak liman Mén Tiwas bak saja misi emas. Kendel pesan keneh Mén Tiwas krana makatang emas bak. Mara kondang lakar ngatur, laut sang kidang suba ilang. Ngénggalang Mén Tiwas mulihné. Prajani Mén Tiwas tekén pianakné dadi anak sugih. Ia tekén pianakné mabuah emas dugasné mablanja ka peken. Mén Sugih, ia nepukin Mén Tiwas makonyoh nganggo emas. Kisi-kisi matakon tekén Mén Tiwas. "Oi, Mén Tiwas, Mén Tiwas, dija man emas bekakné bak né?" Kéné, Mbok, ibi tiang ngalih saang tekén paku, saget ada kidang kencana nundénin nyelak, nundénin nyelak jitné. Nyak tiang lantas nyelak jit kidang ento, mara kedeng tiang, liman dong bek misi mah. Kéto Mén Tiwas nyatuang undukné ibi. Ningeh satua to, Mén Sugih ngéncolang ka umahné lan panganggo cara anak tiwas. Kema ia lantas ka alahé ngalih saang tekén paku. Sedek ia ngalih paku, saget teka kidang kencana. Wéh, jadma tiwas. Ngudiang ditu grasak-grasuk? Apa galih? Aduh, Jero Kidang, tiang niki durung ngajeng. Tiang ngalih saang tekén paku, lan pipisné ngedak tiang ngalih baas. Nah, lamun kéto, yén nyai nyak nyelak jit nirané, ditu ada babaang nira tekén nyai. Mén Sugih nyak lantas nyelak jit kidang ento. Seluk. Kendel pesan keneh Mén Sugih lakar makan mah bek. Mara kedeng kidang mangkel jit kidang. Mén Sugih, oh, rasa apa duwi-duwi. Mana, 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 Jero Kidang. Tiang kepuk, tiang kepuk. Ah, tiang kepuk. Ah. Paku, mara lébang Mén Sugih. Mén Sugih tusing ngidang naen sakit duka kéto lantas ia pingsan. Mara ingetanga, ia ka umahné. Neked di umahné, ia gelem keras, lantas ngemesé mati. Piteket saking satua Mén Tiwas tekén Mén Sugih, iraga nénten dados sakadi Mén Sugih. Bikehné jelé, demit, iri ati, jahil tekén anak tiwas. Yadin iraga sugih, iraga nénten dados maprilaksana, mapiredih nyapa kanti aku. Patutné iraga éling lan satata matulung tekén anak sané tiosan, mangda iraga dadi jadma sané maguna. Puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.